Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bro, jumpa lagi dengan saya Faris Motor Aji Barang. Kali ini atau kesempatan hari ini saya kedatangan Ninja R ini 150R Ninja 2 tak. Nah ini Ninja ini ada masalah bunyi di sekitar mesin. Untuk itu bagi para penonton, para subscriber yang menyaksikan video saya yang belum subscribe, tentunya subscribe dulu agar channel ini maju berkembang dan selalu memberikan informasi-informasi di seputar motor ini. Tujuan saya membuat tutorial ini, tujuan saya membuat video ini bukan saya merasa paling pintar atau paling benar sendiri. Tujuan saya membuat video ini membagi ilmu atau berbagi pengalaman. Oke, kita lihat dulu bunyi apa yang terjadi di mesin ini. Oke. Jangan kedekatan itu bunyi. Ya, dekat-dekat aja sini. Oke, ini saya hidupin. Kita cek suaranya seperti apa. Ini motor Ninja 2 tak ini. Oke. Jadi ini mesin ini di sini ada bunyi kresek. Tuh. Jadi ini seperti kresek ini di sini. Ini kemarin ini habis bongkar ini bloknya. Ini katanya oli naik ke sini ke head. Dan kita lihat dulu permasalahannya apa ini. Untuk itu apa penyebabnya permasalahan ini motor ini bunyi kresek di sini nih. Oke. Oke bro, ini ternyata yang bunyi ngik-ngik, serek-serek, ternyata ini bro. Ini gigi super kitnya ini hancur ini. Ya. Lihat ini gigi super kitnya ini hancur. Jadi ini yang di posisi ini. Ini posisi di sini nih, gigi super kitnya ini. Ini hancur. Lekok. Jadi ini hancur. Jadi ini kemarin mungkin habis bongkar pasang seal krek as. Ini masangnya kurang tepat. Jadi ini nekennya patah ini. Kurang teliti. Oke, hanya ini permasalahannya, bunyi kresek-kresek dan ngik-ngik ini untuk Ninja R ini. Oke, terima kasih untuk para penonton yang menyaksikan, yang setia menyaksikan video saya. Jangan lupa like, subscribe, bagikan ke teman agar channel saya ini maju berkembang dan selalu memberikan informasi-informasi di seputar otomotif. Oke bro.